Дарддӕр куыст цӕуы дыууӕ министрамозы чи бахъыгдард, уыцы хисӕрмагонд хӕдзӕртты агъуысттӕ раивыны фӕдыл. Ацы куысттӕ хӕст цӕуынц ныр дыууӕ азы ӕмӕ ацы рӕстӕджы раивтой дыууӕсӕдӕйы бӕрц хӕдзӕртты агъуысттӕ. Лермонтовы уынгыл цӕрӕг Цыхуырбаты бинонтӕ бирӕ азты цардысты тӕдзгӕ агъуысты бын ӕмӕ-иу къӕвда бон алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕвӕрдтой царӕй цы дон тагъд, уымӕ. 2008 годӕйрӕгмӕ мӕнӕлрӕммӕ дӕр уыди заявленитӕ фыст. Ничи нӕ нӕ принимать кодта. Частный хӕдзӕрттӕм, дам, нын нӕй гӕнӕн, ницы иу дӕр никуы нӕй гӕнӕн. Бинонтӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сӕхицӕн сӕ фадӕттӕ нӕ амыдтой сӕ цӕрӕнуаты агъуыст раивын, ныр та ноджыдӕр иу бинонты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Уый адӕмы кусгӕ ницы кӕнын дӕр ницы кӕнынмӕ не было возможности, цӕмӕй махӕг раивтаид. Сӕ стыр бузныг стӕм, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, нӕнизӕй кусӕт. Агъуыстытӕ раивыныл кусынц ӕхсӕз арӕзтадон бригадӕйы. Хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард ӕмӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ныры онг ивд чи нӕ ӕрцыд, уыцы агъуыстытӕ саразыныл куыст цӕудзӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Афтӕмӕй социалон ӕххуысы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты ноджыдӕр дӕсгай бинонтӕн ивд ӕрцӕудзысты сӕ хӕдзӕртты агъуысттӕ. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон.